Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muntu kessú kúci loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. 25 fúrai giyói, 29 tarík aziya. Te aziya ekkán last kúci, 25or ekkán last kúci. Aziya sai felaiyum, añíyo saiyum, onoráyo saiba. Kiyólla iín saá forede endilla ham óiye dé tálla Rohingya koumor bútore. Tóile Rohingya koume aziya eddúror mazé aiyóre foóñsi faribó de yían honikiyór dil biri no accíl. Duniyair mazé zeto dhóilla koum asé, edduggúnor dilor mazé yían no accíl de Rohingya koum ibá endilla gorí muúmikká zai faribó, ar Rohingya koum ibá endilla óibo de yían dil biri no accíl. Aziya sai ekkána gorí. المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí fura Rohingya koumor munge añára házir óiyi de, añára Arakan Rohingya Salvation Army, ARSAr Special Operation Force, Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor azadilla buliyóre larái gorí de. Añára duniyar honó terrorist group no, añára Rohingya koumore zulum goitte goitte Mog bagi e terrorist group diba asé, ibaye zaga zaga añára koumore asé zulum goríyore ekkore Bangladecor moijje hijrot gore fán gora óijje. Te ótolla e Mog bagi terrorist group, tuáñra yián fúni loiyó, tuáñra saf sutura group fúni loiyó. Añára Arakan Rohingya Salvation Army hoó de ibá Rohingyar koum, Rohingyar koumor bútottin toiyari loiyóre aijja Arkanor zobinor moijje, moidanor moijje así de. Tuáñrar zulum ókkolottu basibálla buliyóre, tuáñrattún Rohingya koumor azadi hásil goríbálla buliyóre. Incállah, tuáñra duniyar moijje din niki propaganda óite, zendilla niki uottú faní di nisottú asé gus haror, Rohingya koumore bálai gorer buli hoiyóre, añára Rohingya koum, zin niki Rohingya koumore bálai gorer de óite gele, e Mog bagi, e terrorist group, zedún niki enzam ókkol diyóre, óiya noiya, zedún niki Mog bagi ókkole asé, Busidongottú Mongduttún, zedún manúic jelhánor moijje gola raikkó, házar házar Rohingyar nojuwan ókkolore maijjé de iín baade, maijjé mara iín de ogona. Zin niki jelhánor moijje, Busidongor jelhánot, ar héndilla zaga zaga Mongdur moijje, zin gola raikkó, ador de doya dahót de óite gele, Rohingya koumor labuli ten asé, amon cánti kayem sóot de óite gele, zin Rohingya koum nojuwan ókkol nahók, jelhánor moijje gola raikkó, iín de asé, iri do. Duniyaye dekíbo. Tuáñra Rohingya koum loiyóre asé, miliyóre Arkan zobinor moijje táko yáne naki no zulum goríya. Te ótolla fura duniyaye zane. Rohingya koumore zendilla niki Busidongor moijje asé 2024-or moijje zedún manúic ókkol 600 uore manúic mari felaiyó, iín fura duniyaye dekíye. Tuáñra uottú zedún de bálai goríba goró, honó din fora no zaibo. Iínor nojuwan ókkol, iín maa hárai felaiyé, baf hárai felaiyé, aijja hítarar nojuwan ókkol, hítarar asé azadi, Rohingya koumor azadi hásil goríbálla buliyóre, aijja Arkanor zobinot tákiyóre, toiyari loiyóre asé, tuáñrare asé, zaga zaga maribálla buli toiyari loiyé de, toiyari loiyé de, incállah. Yián añára fura duniyare zanai di de. Añárar fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi, hafizahullah, ibár moksud Rohingyar azadi hásil goríbálla buliyóre. Te ótolla añára honó halotor moijje Arkan zobinottú no niliyum. Yián cúndor gorí fúni loi. Arkanor zobinor moijje zedún niki Mog, Murung, Samma, public, zedún ethnic koum ókkol asé, yián onorare zanai di de, onorattú bilkul perecani gorá no foribo, dóra no foribo, ARSA armyre. Alhamdulillah, ARSA army ye onorare honó zulum no gore zaga zaga. Yián duniyare zanai di de, onorare zanai di de. Te ótolla onora, tuáñra yián cúndor gorí fúni loiyó, Arkanor zobinor bútore zin niki Rohingya koumor fore miliyóre asé, ethnic koum ókkol, sibling ókkol, onora zin niki Mog bagi e terrorist group diba asé, ibá óilde báca, ibá báca koum, ibá honó asóli koum no, ibá. Añára loi pablik loi, añára mili tákoiya, añára loi honó ducmoni nái. Añára no mari, no mari. Añára sirif ducmon, añára Rohingya koumore zulum goijjé re, e Mog Bagi terrorist group ibá. Yián tuáñra Arkanor zagattún, ya campaign e zaga zagattún onora añára loi lorai goríballa ano, aiyó, alhamdulillah, onora loi welcome. Onora loi welcome. Alhamdulillah, añára toiyari loidde onorare hótom goríyore Rohingya koumor azadi hásil goríballa. Añára fissá no zaiyum, yián taijjó de. Tuáñra, añára fissá zaiyum de, añára magi loiyum de, añára mari loiyum de. Yián buzí lois. Hodún anibi de an. Alhamdulillah, tuáñrar intezaror moijjé welcome. Tuáñrar ei terrorist group ókkolore. Beci kúci, yar age aiccó, welcome goijjí, alhamdulillah. Mal samana bukun diyóre giyó, alhamdulillah. Allah taala ya tuáñrar saman diyóre añáráre powerful goijjé, alhamdulillah. Ya ya ano, ya ya welcome, intezarot, inshallah. Hodún aniba ano, inshallah. Har halotor moijjé mariyóre Rohingya koumor azadi, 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 inshallah. Loiyóre zaiyum, noile cahadot Arkanor zominor moijjé mout ówa foribo. Totolla yián añí fura Rohingya koumor muúntu zanai dide. Amar Rohingya koum ókkol, onora mozbut gorí ettefak, ettehad boniyóre nojuwan ókkolore asé, añárar azadilla buliyóre, onora aiyó, dorza kúla, ARSA army dorza kúla. Aiyó, alhamdulillah, zedún ciz lage, zedún toiyari lowa fore, inshallah añára diyum. Añárattú wokto nai. Añára unikka no dibo. Dec zate magi loi no fare, mariyóre lowa fore. Totolla añára toiyari loidde, ó mor nojuwan ókkol, boi no táikko, aizó goi, inshallah. Beci deri nai, Arkan zomin faite, Arkanor azadi hásil goitte, Rohingya koumor cánti aman kaim goitte. Yián añí fura duniyare zanai dide. Ar fura Rohingya koumore zanai dide. Ar hotá eddúr loi céc gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya báiyain, onora saiyó, añíyo sai faijjí. Añí ezzon óile añáttu gom no lage de etolla, ezzone saile añáttu moza no dóre. Etolla añí añár báiyain loiyóre fúañti sai diba. Beca beci ei Ruáingga koumor nojuwan ókkole ar Ruáingga koume beca beci mehénot goijjé. Kucíc gorónor duara aziya eddúrot tokkát aiccé. Añárattú yían beci kúci goríyoré, gourob goríyoré soón adde gorón zoruri. Etolla gourob gorí sai dibo. Aziya eén eén manúic asé, eén eén báiyain asé, nizor bou fuaindóre thaimoré thaim no de, hána no de, faní no de, ekku yá Arkanor Freedom Party ibá, ibálla bóli, ibáre keén goríyoré hon kucíce, hon rastáttu gilé ujuto loi zaiyum, muúmikká loi zaiyum, e fikir loi eri. Macállah, báiyaindór, Ruáingga koumor murubbi ókkolor duare Allaye kobul goijjé. Ar e Ruáingga koumor fuain inor, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolor training uddúa alok alok. Onora saiyóde buzí faijjó falla. Tóile Añára onora ziín niki thenninor hásar no zai no fari, ítara endilla uran uggúa háile keil báñgi zaiboi. Fiçor darar ottú, keilor ottú, eéngorí duñri duñri aiyóre ekule farái zargói de, onora beggúne dehór. Tóile endilla gorí thennin, endilla thennin iín Allar rahámot Rohingya koumor fuainde faiyé de yíanor mazé lak lak házar házar cúkuriya. Aññí hotágan hoiyúm báiyain, Rohingya koumor bútore eriya. Añára onora ze zeto zone zeto dhilla goijjúm goijjúm, zodi honókkan ham buwái félto mone hoódde zodi óile, honodinó buwái no faijjúm. Buwái felon, golái felon, iín beggún har átot? Ze Allaye añáre adde tuáñre banaiyé, e Allah, e Allaye sailé fotafot mitai feli fare. Allattún, e Arkan Rohingya Salvation Armyr uore, uottún ham loito mone óiye de tolla, Allaye eddúr goríyore aijjó foijjonto raikké de. Éçiyó zodi ehóno zodi maiyafuain lagai di sai, lidar lagai di sai, ene pablik manúic di sai, midiya di sai, engoríyore saileyó, ehóno zodi endilla gorí sailé, keén óibo mamela? Tó mamela yíanottún gom no lage de. Añára onora ehón óile buzó no táiyi. Onora komandar ókkole abas dedde eçe fúinno falla. Mog, Murung, Samma, pablik ókkol honó ekkán no dhoraiyó, ARSAr fouji ókkolor loi, fouji ókkolore. Honó dinó Mog adde Samma Murungore, pablikore hóti no goríbo. Arkan Rohingya Salvation Armyr target Mog bagi, Bormar hókumot. Iína. Hotá buzí faijjó né? Te éçe zodi Mog bagir fúañti fúañti zodi añárar Rohingya musolmanor bútottún zodi Mog bagi boni de zodi óile, éçe bútore ítara ególi giyói noni? Eri no dibo noni? Yián buzá foredde. Toi alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyr hádok yián aró añárar bútore, añárar Rohingya koumor bútore aró hoiyeggúa fathi asé hoódde yá. Íin de honó no dekí, ene hoódde fúnidde eri. Atik kutik ekzon duizon endilla dahá za duwa. Toi fathi iíne Arkan Rohingya Salvation Armyr ekkán hádok dóitto duwa. Aró bout bosór oinno oinno mullukot zaiyóre, thennin dedde éçe hañsat zaiyóre tíai táa foribó. Bout bosór. Tóu hoiyóre hoi no farom, yá Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahédor hádok yián tarár bútore zaito. Tó báiyain, onoráre kúlasa gorí dawot diyé, am pablik báiyaindóre. Ekkán hotá gom laiggé de yián. Doroza kúla yó kúla, zedún niki Rohingyar bútore nojuwan ókkol asó, iín beggún Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti decór azadi loibolla beggúne cámil óibo. Zedún zorurot lage, edún beggún Arkan Rohingya Salvation Armye zorurot fura gorí dibo, hotá yián hoiyé. Hotá buzí faijjó né? Te éçe bútore, éçe aró fathi ókkol asé de, fathi iínoré, iínor nam dóri dawot no de. Onoráttu zano, aró fathi goijjó de ítara Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti no millo, no zaiyó. Kiyá? Tuáñra ogothon gothaiba. Hálote dahá giyé. Hálote dahá giyé de, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr komandar ókkole zodi yián zodi dilor mazé zodi nuaitó, hámaka age diyé noni, age fathi goródde ítararé dawot diyé, ehón dawot no de de kiyólla? Dile loi félaiyé, dile dhaki félaiyé. Onorá ogothon gothaiba de yián. Étolla onorá fathi ola ókkolore dawot no de, onoráttu zano foribó. Cúkuriya. E ziín niki Rohingya koumor bútore nojuwan am pablik báiyain ókkol asó, iín beggún cámil ói faribá, onorálla doroza kúli raikké añí hoór. Acá gorí de bái, ende fottí ekzone endilla decór azadir borat loibolla, ar decór azadir sóab loibolla, cóhidi sóab loibolla, cóhidir maa baf bonibolla, endilla fuain sári ókkol onora banaiyóre diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar monto noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.